Kalau kampuang awak kini ke dah leh, yo lah rami. Dia ndak longang dia dulu leh, ya. Eh, indak. Makanlah aku, baru banyak rambutan lah. Urang rambutan abu ni aman ni. Eh, aman ni, Ri. Aman rambutan abu dah. Ah, apa? Bah, abu yang suruh aja ya. Pandai abu ni ya. Ai, awak ni buat tak? Cari suruhan dah abu. Jadi, baa penduduk ya, Bu? Lah rami penduduk kini, lah banyak urang bayar rancak siko. Lah banyak. Ah, namo istilah lah mulai berkembang. Iya, iya, lah banyak penduduk yang urang dari lua mungkin, ya. Iya, lah banyak berkembang. Jadi, kok pai coliak-coliak sesekali, Abu, bawa lah ambo suak, ah. Peta kampuang, ya. Peta kampuang. Ah, iyo. Ini mak tahu kok. Tu kecil tu. Dia ada nak. Ah, ah. Aduh, aduh, aduh. Aduh. Aduh, aduh, cewek. Cantik, cantik, cantik. Cantik, cantik. Ai. Kan dia ndak ado punyo sia-sia dia. Ndak ado punyo sia-sia dia. Abu manga, Abu? Ah? Lah, poyak lah. Poyak lah. Pi ka peta kampuang lah. Lah, lah. Bawa lah ribu sado ya. Mangamuak Abu kiro. Ah, jadi, baa, Abu? Tak bitu dia, Dal. Ah. Gagah nak, Dal, nampak rambut dia kuah. Ambo manggagah, Abu. Nanti iyo, apa kayak ikut tu, Dal? Boleh, boleh. Gagah ambo dinyo lu, ke? Ganteng, ah, banyak cinta. Pacar banyak bisuak. Tengok cantik. Ah, kemana? Ndak itu deh. Ambiak karambia, bah. Au, punya. Tadi. Abu manjek, kan? Ah, bialah beko. Kok bae lah. Ah, lah. Ha, kuah. Ambiak kok jek, ya? Yo. Abu lah manjek, deh. Ambo? Yo. Pandai manjek karambia dah. Ambo manjek tu. Ah, Ida lah manjek. Ah, Ida lah, biaso raso manjek karambia. Lamo mun nak manjek karambia dah. Apalah? Ah. Oh, dah tua tu makan mahal mo dah. Oi. Wah. Ko berubah mulu. Coliak nu ramo, Bu. Jadi, jadi, tangkok ado urang. Pek lah. Ha. Budo, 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 budo. Ha. Tak pandai mau dibuat. Buka caro dia. Baru, baru, ya. Ko patang, anak batubo lek lu di. Ha. Mudo. Payah kalau lah payah ni, dia leh. Hei, hei. Caro ke? Ko baa caro turun, Bu? Turun lah, turun lah. Baa caro turun dah? Mambu lah tu. Ah, mambu lah. Ko tinggi je, Bu. Wah, deh. Ah, caro manjek je, Bu. Ap, manjek je ni. Copek lah, awak. Kamu awak, Bu. Ada dah. Kuah ambiak karambia. Pandai manjek, ya. Dari mana dah? Kuah bali kerupuk, ah. Mintak kali tu, ah. Ah, dah. Oh, manjek je dah, beko borong kerupuk dah sado, eh. Yang ke bona lah, ya? Iyo, gantian aku lua. Awak tu dah. Beko borong kerupuk dah sado, kan? Iyo. Iyo. Ketek udah kianyo ni, Bu. Kau jalan ni. Adi, adi. Ah, pemanasan tu, ah. Bayarlah gaek, eh. Oi. Ancak, dia setengah orang ni, deh. Bola pakai. Itu dia kurang ni. Aku adi, lah. Adi. Biak ongok tu lah. Capek lah dah. Alun saparuah lah. Payah lah gaek kira. Oh, balik kambiang, eh? Oh, Pak, tak kena kicu ado, Pak. Kita makuang dah punya. Ah. Awak deh. Awak di kuda-kuda tu, foto udah lari dia. Wah, terompa ni. Awak nak dulu deh. Oi, lari. Oi. Ambo ndak salah deh, Pak. Kau jalan, Bu. Banyak penumpang. maliang karambiang, weh. Kecek makuang namonyo, deh. Tunggu ang. Oh, kau jalan, Pak. Iya. Woi, ado jambatan ni. Woi. Jatuah kan? Malawan jo lang. Dah. Kerupuak lah. Itu kerupuak awak ni dah. Atia, tunggu aso. Tembak. Kerupuak dah, lari. Woi, kama ka lari? Tembak kapalo ang, yo. Korek obuak. Korek obuak. Eh, ya. Boleh. Wah, siko mantap korek obuak siko. Bolah tagak aku dari ka simpang siko. Dia ado urang lalu ko korek obuak. Ya. Tadi turun sampai duduak dulu ah. Mantap lo, tagak siko. Oh, alek-alek guntia korek obuak tu. Ya, mantap tu. Ha. Sia korek obuak beko kan. Kalau ado urang lalu beko, aku lagi korek obuak beko. Hah, manga paja antah jatuah tu? Dah. Oi, korek obuak se dah. Korek? Yo. Iko ndak ado obuak, alah tadi korek iko lagi. Eh, ndak ba deh, saketek ah. Ari duo siko ah. Jan korek agiah je iko ah. Agiah iko. Eh, copek panjang, eh? Lai, copek panjang tu baru korek bisuak lah. Langsuang dah. Ah, tu ah. Ah, kau uncang se. Eh, ndak, ndak, ndak. Hah? Awak pai lai. Pai lai tu. Mati aku ni tu. Awak pai lai. Eh, cayo lah, iko copek punyo obuaknyo kan. Sakik ah, yo dah jatuah antah. Nah, lelok mah. Deh, lah kali. Ah, dah, udah, apak-apak, adiak-adiak, ah, ka sikolah, ko ah, mau korek obuak ko ah. Dah, dah, dah. Dah. Sudah buek dah? Dah, dah, awak panjang kan dah. Dah panjang kan? Dah, dah. Dah. Yo. Ah, dah, dah, dah. Dah buek dah? Ha? Dah buek dah? Dah buek. Ah, awak, tukang korek obuak keliling ah. Ah, buek dah panjang eh. Oh, lah panjang buek dah? Iyo ah. Ha? Buek ah, iyo. Iyo, nak bawa korek deh, awak tukang korek obuak keliling dah. Ah. Nak bawa deh. Tapi mode duo dah. Cauak cek, botak cek. Enak bah? Eh, rancak dah. Cayo lah dah, jawab duo dah siko ah. Botak tu lah buek. Ah. Lai ka dapek cewek kat sini tu dah. Lai, wak jamin. Ha, deh. Ah, duo dah siko ah. Cik bah. Korek obuak dah. Buka kau dulu, deh. Buka lah tu lu. Ah, duo dah siko lu. Oh, buek dah, ba mode gini, kecing-kecing buek dah. Silau ah. Ha, silau. Angek ah, yo. Ah, dah, tagak dah lu. Ah, geser niak sek dua, betul duanya ah. Ah, duo dah siko ah. Ah, duo siko ah. Tunggu dah satu deh. Ah, dah pucik kau dah. Ah. Oh, banyak nak cako dah. Udah. Eh, nak itu, ah, yo lupo ah. Ah. Ko je. Ha. Kain ai dah ke? Kain ai. Ah, iko untuak sok, untuak saok oke dah. Tunggu tadi ah, awak tes dulu dah. Eh, sorry dah. Oh, ketek pun dah. Ah, tunggu tadi dulu. Makai. Ah, aku cek lah ya. Pecik, pecik ko dah? Ayo dah. Pecik wak. Iyo. Ah, ko nan mantap dah. Kain untuak ngorek obuak dah, wak. Ah, tu ah. Ah, ko je dah. Ah, ko nan mantap eh. Untuak kain apo je dah. Tak bunyi mah, Kak? Eh, salah dah. Ah, tu ah. Aman udah, Kak. Eh, cayo lah dah, jawab aman wak ke dah. Ah, tu ah. Tangan dah, mah, ye? Wah, kok. Ah, tu ah. Ah, dah pakai kacamato dah, urang buek ndak? Tadi. Ah, cak dah pakai leh. Ah, ko dah pecin dek tu. Ambo. Ah, tu ah. Gagah dah itu dah. Lu jadi korek obuak lah gagah. Ah, awak mulai korek obuak lagi ah. Ah, lah. Ah, dah, dah. Ya dah. Tegak dah siko ah. Ah, dah duduak siko ah. Ah, nyangko lah situ mancari anak kawan dah kah. Ah, dah pecik ko mah. Ah, beko lah, korek obuak kawan tu ah. Jan takolok lah, nak? Indak, indak. Oh, duit ko dak bawa mantap ga. Dari ma dah cako ga? Kua, dari apo cako? Dari Porak, yo, kua. Dari Porak? Iyo. Jadi, cako dikoja-koja urang ni cako. Dikoja urang. Eh, cuma tu dah maambiak nah dah. Jalah, siko dah. Ah, kecil dah. Emang tipin ko di sampiang? Tipin dah? Iyo. Eh, tonton dah, dah mah. Ado. Ah, jan lolok lo dah, ngurek obuak ke. Botak obuak dah, dah, ke. Ah, wak pangalaman yo, tamat SD ni dah. Eh, tonton lah dah, jan lolok, beko lolok. Nah, aduh, lolok segar. Hah? Ya, segar. Ya, iya, ayo tonton lah dah. Eh, gak kena obuak yo. Eh, hei, ko muak lo sudah ke dah. Jadi dah, bulek ma cako jo kecik dah cako. Porak. Porak. Nyo bari ko kena obuak dah, kape serobok cewek pulo nak. Rencana. Rencana? Iyo. Di jurang ma dah ka serobok? Aduh, di situ ah. Hah? Cewek. Dah, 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 mana itu dah? Lah dah. Eh, ko iya, iya, semprot ke dah. Ah, itu ah. Eh, tembak tu. Ah, itu ah. Kat situ tu ah. Ah. Eh, bia gagah buek dah. Jan takolok nak. Dah. Ah, itu dia dah. Kaniang lah celiaknyo dah. Hop, hop, eh, elok-elok lah. Abu. Bagai urang obuak ngantuk. Dah, kok ado urang cari awak situ kecek anak duri dah. Jadi dah. Kau lupa awak dah? Yo dah. Awak bawa dah. Jadi dah. Ya dah. Hah? Tahu ah. Ah, sakik ke nak? Ah, taruh nang dah buek dah, eh? Tadi. Ah, gagah dah nyo, guys. Dan tonton lah dah. Eh, eh, ke. Bang, dah buek ke. Eh, eh. Tonton dah. Ah, tonton lah, jan garik jo. Ah, tapi buek tagak gagah. Iya, kasobok cewek ke. Eh, ado ang nampak urang lewat siko santa, yo? Ah, Pak? Ado ang nampak urang lewat siko santa, yo? Ndak ado nampak doh, Pak. Amuah maletak? Ndak ado maletak apak doh, Pak. Tanyo kawan ah. Ado nampak urang siko lewat? Ndak ado doh. Eh, tonton lah. Oh, ndak ado urang doh. Tanyo dah. Iko ka urang iko tanyo iko ah. Ambo main iko ajo nyo ah. Oh, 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 oh. Oh, untuak apo? Oh. Ah, yo, yo. Ah. Apak dah ngai dah, dah. Nyo batanyo ko awak ari-ari, eh. Awak ni sadang fokus ngan obuak dah. Ah, awak tu nan ari-ari. Amuah kecek? Hah? Ndak ado ngecek apak, Pak? Sia makecek mantah deh? Ah, apak dah. Ah, nampak kami, awak ngan obuak ah. Tembak palo kau. Oh, ngan obuak. Ngan obuak paja ke? Ah, iyo, iyo. Ah, iyolah. Nah, makasih. Oh, lah deh, Pak. Pilah, Pak. Ah, nampak, nampak deh. Takolok baliak ah. Eh, ah, nampak. Ah. Apo lah, lah gagah lah, mantap ko, eh. Dah, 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 dah. Ah, lah siap dah. Ah, apo lah gagah, eh. Tunggu tak lu. Buka ko dah. Eh, sorry, sorry dah. Elok. Oh, dah makan ni pagi lagi dah. Dah siap dah. Ah, lah, mantap. Siap, siap dah. Eh, gagah dah. Suruh siap dah. Mari. Kan lolok lai nak dah? Ndak, ndak. Eh, kan gagah ni, dabu ni. Dabu di gagah tu? Iyo. Deh, gagah nan cek lai. Eh, gagah rancak korek obuak kini ha. Lah iko. Deh, dek uni yang tu juo. Uni deh, udah gagok eh nan katuju tu ni. Ah, diuruk sek lu dah. Wah, kalau awak ge, sudah iko ge diuruk sek lu ge dah. Aduh, ah, diuruk sek lu dah. Awak nak uruk dah? Hah? Awak uruk kecil dah. Eh, dah, pi nak gerak buak dah. Lah dah, pi lah dah, kaco sudah tu, kaco di kereta awak dah. Nah, deh. Ah, pi lah kaco ni gagah dah indak. Yo gagah gerebek udah, eh. Kacamato sik lah. Onde. Ayo, kan gagah. Udah nyo dah. Abu. Bara? Bayia, eh. Deh, tak usah lah nyo banyak dah. Eh, nyo banyak dah, dah. Deh, tu ni. Kok? Hah? Deh, tak usah lah dah, awak. Oi, mano sakana arek nya? Ndak baik. Sudah, ongkos pulang ko ja. Ya, do. Ah, mintak 5.000. Ah, kau tarimo kah? Adi, adi. Wah, tu bali susu anak beko kah? Nah, ini. Ah, makasih banyak dah. Iyo. Wah, elok jalan mah. Ni doa lah dapek cewek ko situ. Ah, di. Elok jalan mah. Iko sia punyo siko ke? Eh, iko punyo awak siko ke? Ah, tu punyo dah lah. Alah. Alah, elok dah. Yo. Eh, lumayan tu eh. Tek pitih nek. Bali susu anak beko. Ado, ka tapi abu tu. Eh, Bang Abu. Eh, Mina. Kama Mina? Iko ha, pamata nasi rujang. Eh. Nyo ka sawah, nyangkut sawah urang. Ka sia ko, Bang Abu? Eh, eh, kenalan, kenalan lu. Kenalan lu. Kawan lah. Mina. Ah, Mina. Namo awak Idal. Eh, lamo mikir iyo. Iyo. Gagok. Keturunan gagok. Keturunan emang gagok, ya? Eh, indak, awak emang gagok dari kecik. Asli urang siko? Indak, awak pai marantau di, pai sarobok samo Abu. Oh. Kawan Abu. Deh, gagahnyo Uda Idal ko, lai. Indak, awak biaso ajo. Tu di ma Abang tingga siko, lai? Eh, awak tingga samo si Abu di rumah Abu, numpang gitu. Oh. Eh, kami ka pai lai, Mina. Deh, iyo, Mina ka pai lu lai, ha, manta nasi, tak ada bujang. Beko nyo litak, beko kan, berang-berang. Kami banyak lai ka pai jalan-jalan nah. Iyo. Salam untuak Ujang dari awak, cik, yo. Iyo. Dadah. Ah, yo. Dadah, Bang. Dadah. Ganteng lai. Ganteng lai. Banyak kutu ni, ni. Eh, iyo lah itu. Deh, antah apo-apo agiah dek gaek potang masem pun. Bali tu limau untuak masak tu ni. Lai tahu den ni. Ai, ko nak ka apo mah? Apo? Nan awak jaubek ka situ dah. Urang jaubek dah. Urang tukang karupuak dah tu? Dah nan itu dah. Tu? Nan apo, nan ciek lai? Nan tukang pos itu? Deh, ndo nan itu dah. Tu nan mano? Nan mano gagah, mano gagah. Yo, tontok lah baru ni ah. Tu? Mano gagok mah. Tu? Itu ko ni ati den tu. Oh, ni sado sado ni. Aku dulu lah kada pas aku. Alah, lah tangga pulo rantai ni. Baa pulo mancaronyo ka pai ko. Yalah, culak tu lah. Alah, ketah kubek panik ajo samo jo parasaan awak panik. Ketah kubek lah. Mina, oi Barida, Ima, baa Uni tu? Iko ha, baulah lu nyo siang ko ka manta nasi ka Ujang ha. Tangga rantainyo ha. Lai bisa Ima bayan? Lai. Abak aia. Ah, urang tangga. Serak nasi udah, Wak. Ambiak apo dalam, Mama? Tolong, Cik, yo. Lai buliah duduak ko? Duduaklah. Panek ah. Bali kareta tadi. Abak Ida, tukang bain ko dulu ko, Mami. Eh. Ayo tolong, Cik, ah. Beko kalitak lo si Abang Ujang ko. Ah, ko, ko. Ko untuak apo ni? Ko untuak nembak apak-apak tu lah itu. Apak yang bokak tu? Ndak, itu tu. Cigok-cigok lah, yo. Gara-gara ubek, salah ubek. Apak itu. Eh, bapak-bapak dah ubek. Ko lai pandai ko guno. Eh, lain. Uni, Uni aja den cari tu. Yo, payah dah. Kucing tu lah Uni yang itu. Payah rusak. Nyak indak itu buka-buka lah Uni. Mina, lai tahu Mina kawan Dabu? Nyo baru, baru nyo ka siko baru. Baru? Iyo. Nyo gagah ni. Gagah? Iyo, tapi nyo gagok ni. Eh, gagok pulo. Iyo ni. Kelainan pulo. Ndak lah tahu Ima. Ma gagahnyo pado Ujang. Eh, ndak. Payah bandingannyo mah. Boleh dah boleh pulo. Iyo. Payah awak miliah mah. Mina baa jo Ujang eh? Eh, lain. Awak lah tunangan je. Tunangan? Alah. Bilo ka bajadi lah itu? Eh, bulan 13, Kak. Tu ni ka pai ma tadi? Ka pai manta nasi, ha, manta nasi makan inyo, inyo ka sawah kini. Yo, paratian Uni yo. Iyolah. Nah, ni ha. Ko lah sudah ni ah. Lah sudah. Alah, gas lalu, Mina. Ah, diambiakan tang lah. Ka kanan ni. Andeh, yo rancak pangakuannyo. Biko bisa diangkek-angkek ko ni. Bisa diangkek-angkek tu? Bisa ni. Jan angkek-angkek lah, Mina. Pulang. Makasih yo. Iyo, Anta nasi ka Uda lu ah, ni lah litak nah. Elok-elok mo ni. Yo, makasih, makasih banyak. Ni. Kutu di cako lah sudah ni. Eh, cari ya, liak. Banyak pun nabut ni. Eh, boy, bawang bisuak ni. Mati sado ni. Sapo cako, eh? Sapo ni? Iyolah itu kona ko sapo ni. Dan kawan Abu. Mano ni? Eh, nan gagok dia. Eh, abang gagok cako tu. Iyo, bayanglah deko, eh, kok jonyo den ni. Pasti indak ko banyak tio bini. Onyo se gagok bapul nyo ni. Bayanglah dek Uni, Uni dek kabul inyo sok salamo apo deh. Eh, kau. Deh, malas ni. Ko ari lah jam makan ko, eh. Buat nek, oh, ya. Eh, berenang lemak ini. Manga Uda ko. Eh, Mina, kau cari baliak, Mina. Baliak gadang ka dia. Eh, baluik-baluik. Tapi manyangkuik sawah. Tu ba ko baranang-baranang di siko ko. Ma ado baranang, Mina. Eh, baliak gadang. Duduak siko, duduak siko. Lambek lah Mina tibo. Eh, kareta tadi lo, mangko baliak Mina kareta, bia ndak rusak-rusak. Pakai je ado tu Mina. Eh, lah bosan Mina itu ah. Mano Mina bawa tu? Eh, Mina bawa nasi. Mau makan lah. Iko bakarak, Pak. Oh. Iyo, namonyo karajo ka sawah. Tu bakarak, nah. Bukalah. Eh. Udah makan ya? Adik. Mina lah makan. Alah. Lah, udah. Yo bana sayang Mina samo Uda, Mina. Sayang lah, panek Mina mambueknyo tu mah Uda. Makannyo habisan. Dibuek mode iko nasib mo. Ni lamak yo Mina. Baduo lah makan yo nak Mina. Deh, Uda ko soseknyo lai. Iyo yo. Ah, cubolah ni, nah, saketek lo. Baa kok barubahnyo ko? Tak tahu, Uda, iko ado dalamnyo. Cubolah saketek lo. Eh, tu ko nak Mina ko, eh? Yang kareta cako. Ado di rantang ajo ko deh. Ambo ambiak. Iyo, ko kan untuak Ujang ni, masa iyo untuak Ujang? Sabananyo ndak, ambo sakik ati mako Ujang, nah. Ah, itu yang kanai tikung Abu. Iyo, tikung yo. Ah, makan dulu lah. Lah, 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 lah. Ah, ni kan. Sagalak anu tu, inspirasi untuak tahun 90-an di kami buek, jadi nan ciek kawan-kawan lai kreatif pulo untuak mambuek Tasagalak. Pokoknyo Tasagalak hebat lah. Ko ado, kak, oh, iyo, ko pemain baru, Wak, gitu. Mantap pokok, eh. Sia namonyo? Viorel. Viorel. Oke, di episode kabara ka main, Wak? Oh, rancana Viorel, mungkin sambilan atau 10 mungkin, atau lapan mungkin. Oke, sip. Pengalaman ambo di siko, iyo ado raso sakik, eh, sanak-sanak. Di situ lo lomak, eh. Ha, kan iko tu. Kalau Uda ko? Ambo di episode 7 age jadi tukang nyobuak. Iyo, pengalaman ambo yo babagai-bagai di siko. Tapi, lai ndak saparah Uda age dah. Uda age masuak sawah lai. Nyo situ lo lomak aja. Ah, iyo ndak. Ah, jan lupo nonton sanak. Sanak-sanak. Jan lupo subscribe. Subscribe. Iyo, jan lupo subscribe nak sanak. Like, komen yang elok-elok di. Oke, sip, mantap. Oke, sip. Di balik layar, ko para kru ko. Poi, poi, poi dah. Wah. Poi tiga. Pasang. Ah, di. Ah, banyak. Awak tukang lewat tu siko ni. Ah, ko para artis ciliknyo ko. Setia, memang setia. Ah, ko caliak yo. Ko nan balik layar ni ko. Rami, rami yang caliak. Jan lupo subscribe, like. Subscribe tu, like, komen ciek. Nan rancak komen ciek. Komen kami, kami. Video eh, video eh. Kau tetap jadi jando. Bilo lah ka buda. Asik. Asik. Untuk nan India hari tu ah. Ah, tu ah. Asik. Iya. Bayar terus dah dia. Dah. Belum. Eh, ganteng lagi. Mudah je bayar. Ada, ada. Iya, udah bayar tu. Iya. Mano gayanyo, oi? Aja cabuak aja gaya. Nomu ale, nomu ale.